Þrjú sveitarfélög sjá fram á að útsvar lækki allt að 26% í ár vegna hruns ferðaþjónustunnar. Sveitarstjórinn í Bláskógabyggð segir erfitt að mæta því nema með því að taka lán. Ríki þurfi að grípa inn í. Takmörkunum vegna COVID-19 var mótmælt alla Evrópu í dag. Í Bretlandi og Póllandi kom til riskinga milli lögreglu og mótmælenda. Flóttamenn í búðum í Bangladess eru nú í mestri hættu vegna COVID-19 að mati Sameinuðu þjóðanna. Þrír hafa smitast og óttast að sjúkdómurinn breiðist hratt út í búðunum. Þakið á Skálholtskirkju liggur undir skemmdum og bækur frá 17. öld í hættu vegna vatnsleka. Vígslubiskup segir synd að kirkjan haldi ekki vatni. Nemar í verknámi reyna nú að vinna upp tímann sem glataðist þegar framhaldsskólunum var lokað í samkomubanni. Kennari segir að veturinn hafi verið lærdómsríkur. Komið sæl. Við erum fyrr á ferðinni í kvöld en venjulega vegna beinnar útsendingar frá Eurovision gleði í Hollandi sem hefst klukkan 19. Sveitarstjóri Bláskógabyggð kallar eftir stuðningi frá ríkinu fyrir sveitarfélög sem sjá fram á yfir 15% tekjufall næsta árið. Það eru 6 sveitarfélög sem gat nýri spá Byggðastofnunar. Byggðastofnun gerir ráð fyrir að útsvarstekjur sveitarfélaga lækki umtalsvert vegna hruns ferðaþjónustunnar. Í Skútustaðahreppi, Mýrdalshreppi og Skaftárhreppi reikna með yfir 20% lækkun útsvars næstu 12 mánuði. Þar á eftir koma Reykjanesbær og Bláskógabyggð með 18% samdrátt. Byggðastofnun setur fyrirvara á matið, upplýsingarnar séu sífellt að breytast og óvissa sé hvenær líf fer að færast að nýju í ferðaþjónustuna. Auðvitað gæti sveitarfélögin farið út í það að draga bara verulega saman og hægja á öllu, en á sama tíma líka pressa sveitarfélögin að halda uppi atvinnustigi og helst að auka við framkvæmdir. Þannig að við höfum verið að horfa til þess hvort að ríkið verði eitthvað til að koma til aðstoðar allavega þessum sveitarfélögum sem eru að verða fyrir mestu tekjutapi. Það er ekkit mjög mörg sveitarfélög sem eru að sjá kannski 15, 20, 25% tekjufall í útsvari. Þetta eru frekar fá sveitarfélög og fá menn. Samband íslenskra sveitarfélaga og forsvarsfólk sveitarfélaganna á nú í viðræðum við ríkið þetta. Sveitarstjórnarráðherra fjallaði minnisblað Byggðastofnunar á ríkisstjórnarfundi fyrir helgi. Það væri kannski einfaldast að bæta aðeins inn í jöfnarsjóðin. Það er áætlað að tekjutap hans geti orðið kannski 5 milljarðar. Þannig að þó það kemur kannski ekki nema 2-3 til baka sem að sveitarfélögin hefði þá úr að spila. Ásta segir að Bláskógabyggð skuldi ekki mikið og hafi ágætis tekjur af fasteignagjöldum af sumarhúsum í sveitarfélaginu. En þetta tekur auðvitað í. Og ef við erum kannski farin að tala það að lækkun og útsvari verði einhverstara bilinu 15-20%, þá munar orðið verulega það. Og það, því mun sveitarfélagið ekki geta mætt að fullu nema mögulega þá með meiri lántökum. Takmörkunum vegna COVID-19 faraldursins var mótmælt víða Evrópu í dag. Á sama tíma var haldið áfram að opna landamæri og fólk fékk að fara á ströndina í fyrsta sinn í langa tíma. Áfram var haldið að opna landamæri í dag, meðal annars var opnað milli Þýskalands og Luxemborgar, auðvitað með öllum varúðar ráðstöfunum. Das ist ein wichtiges Zeichen, Europa lebt davon, dass es ein Europa ohne Grenzen ist und ich glaube, dass die Bürgerinnen und Bürger ein Europa mit Grenzen nicht mehr verstehen würden. Þjóðverjar opnuðu líka landamærin að Sviss sem og Frakklandi að hluta. Þá hófst keppni í þýsku Bundesligunni í knattspyrnu þó fyrir luktum dyrum. Baðstrendur voru einnig víða opnaðar í dag og lét sólar og sjóþyrst fólk á Grikklandi ekki segja sér tvisvar að fá sand á tærnar. Mejri óras, den υπάρχει megali προσέλευση του κόσμου. Θα δούμε αργότερα βέβαια τι θα γίνει. Γι' αυτό ήρθαμε και πολύ πρωί, για να είμαστε, να έχουμε τις ανάλογες αποστάσεις. Það var líka gleði í Frakklandi þó að sólin hafi ekki skinið eins glatt í Dunkirk. Deux mois, voilà. Bah, le début du confinement. C'est trop cool. En það var ekki sama ánægjan allstaðar. Í Larissa í Grikklandi voru eldar kveiktir til að koma í veg fyrir að 35 manns úr samfélagi Róma fólk sem höfðu smitast af veirunni væru fluttir í einangrun. Þetta tafði flutning fólksins en á endanum gat hann farið fram. Í Varsjá í Póllandi voru einnig fjölmenn mótmæli sem lögreglan þurfti að skerast í. Nokkrir voru handteknir við litla hrifningu sumra. Það sama var upp á teiningnum í London. Þar var fjöldi manns handtekinn sem safnast hafði saman í Hyde Park til að mótmæla takmörkunum.
Og í Þýskalandi mótmæltu þúsundir um allt land þeim takmörkunum sem eru enn við líði þar, meðal annars í Stuttgart. Það er alls fræðhætsberaubung. Það er grósi manipulatíun der menschen og verengsíkjum ganzer gesellschaftsgruppen. Það er doch irre, oder? Formaður félags fasteignasala segir að eldra fólk hafi nánast horfið af fasteignamarkaði þegar COVID-19 faraldurinn náði hámarki. Samkomubann og takmarkanir á starfsemi sýslumanns hafi valdið því að þinglistum kaupsamningum fækkað helming í síðasta mánuði. Fasteignaverð hefur lítið breyst síðan faraldurinn hófst og almennt gera greiningaraðilar á fyrir því að það muni standa í stað eða lækka lítilega á þessu ári og því næsta. Í þjóðhagsspá Íslandsbanka er talið að efnahagsstrengingar, aukið atvinnuleysi og óvissa, leiði til minnkandi eftirspurnar á markaði á næstu misserum. Þjóðskrá birtir mánaðarlega tölur fjölda þinglýstra kaupsamninga á höfuðborgarsvæðinu, að meðaltali eru 480 samningum þinglýst í hverju mánuði, mest á haustin og í byrjun árs. Einungis 236 samningum var hins vegar þinglýst í síðasta mánuði, helmingi færri en í mars. Kjartan Hallgeirsson, formaður félags fasteignasala, segir að þetta gefi ekki rétta mynd af stöðunni, þar sem sýslumaður hafi ekki náð að þinglýsa öllum samningum. Það var samdráttur í sölu hjá okkur eins og öðrum fyrirtækjum. Ég held reyndar að þessi samdráttur sé ekki svona mikill. Ég held að 50% sé að há tala með þau svona það sem ég hef svona reynd að skoða og upplifa og upplifa mínu fyrirtæki. Og ástæðurnar eru eflaust þær að sýslumaður hefur ekki náð að anna með skertri starfsemi að þinglýsa þeim samningum sem hafa komið inn og það er leiðandi sína tölurnar hjá sýslumanni frekar fáa samninga. Hann segir erfitt að leggja mat á hvernig markaðurinn þróast á næstu mánuðum. Þú finnur ekkit fyrir því að fólk sé hikandi núna? Miklu minn en ég átti von á. Miklu minn en átti von á og ég hefði svona þessi svona hefðbundi í kjarni, þetta venjulega fólk sem er bara í sínum tröppugangi, fjölga herbyggjum og stækka við sig, það heldur áfram. Við fundum fyrir því að eldra fólkið datt svolítið út og það er bara eðlilegt að það var mikið hérna, að tala það að í kóðatinnu að eldra fólkið þurfti að fara varlega og við erum að sjá það koma aftur inn á markaðinn og auðvitað hefur það áhrif en það skýrði þetta sjálfsögðu að hluta til á hverju voru færri samningar að við seldum ekki öllum hjófélagshópum. Þrír flóttamenn í búðum í Bangladesh, þar sem aðal eru Róhingjar sem hafa flúið frá Myanmar, hafa greinst með COVID-19. Flóttamannahjálp Sameinuðu þjóðanna segir að veiran geti haft veruleg áhrif enda séu kjör aðstæður fyrir hana í búðunum. Menn hafa lengi óttast afleiðingar þess að koronavírusmit komi upp í flóttamannabúðum. Fyrir helgi var tilkynnt að það hefði gerst í Kutapalong flóttamannabúðunum í Bangladesh, þar sem aðalega eru Róhingja múslimar sem hafa flúið ofsóknir stjórnvalda í Myanmar. Þar býr 1 milljón flóttamanna. Fyrst var tilkynnt að tveir hefðu smitast, einn flóttamaður og einn innfætur sem býr á svæðinu. Flóttamaðurinn reyndi að flýja en var handsamaður eftir nokkrar klukkustundir. Tvö ný tilfelli bættust svo við. There are serious concerns about potentially severe impact of the virus in a densely populated refugee settlement sheltering some 860,000 refugees. Another 400,000 Bangladeshis live in the surrounding host communities. These populations are considered to be among the most at risk globally in this pandemic. Þessar áhyggjur eru ekki ástæðu lausar. Í búðunum búa 40.000 manns á hverjum ferkilometra í heldur óhrjálegum kofum. Hver kofi um 10 fermetrar og eru dæmi að 12 manns hafist við í sama kofanum. Þeir þrír flóttamenn sem smituðust eru komnir í einangrun en óttast að sá sem flýði hafi smitað fleiri. Sameinuðu þjóðirnar og yfirvöld í Bangladesh hafa boðað 1200 einangrunar og meðferðarrúm og að búðunum verði skipt upp í svæði sem fólk verði gert að halda sig á. Erfitt hins vegar að fá fólk til að fylgja reglum til dæmis fjarlæðamörk og því hafa menn áhyggjur af því að þetta dugi ekki til. Við svona aðstæður sé mikil hætta á að veiran breiðist hratt út sem gæti leitt af sér martraðar ástand í búðunum. Ekkert nýtt COVID-19 smit greindist hjá veirufræðideild Landspítalans og Íslenskri erfðagreiningu í gær. Yfir 500 sýni voru rannsökuð. Nú eru 6 með veikina á landinu öllu og hafa ekki verið færri síðan í byrjun mars. Einungis einn hefur verið greindur með sjúkdóminu síðustu 10 dögum. 700 í sóttkví og skýrist það af komum fólks frá útlöndum.
1786 hafa náð bata og 19.853 hafa lokið sóttkví. Búið er að taka 56.742 sýni. Vígslubiskupinn í Skálholti segir að það sé neyðarástand í kirkjunni vegna leka sem smígur naumlega fram hjá bókum frá 17. öld. Þakið á Skálholtskirkju illa farið. Í turni kirkjunnar bókasafn Þorsteins Þorsteinssonar sýslumanns. Elstu bækurnar í safninu eru frá 17. öld. Það hefur verið leki í kirkjunni og hann hefur verið ágerast. Og það var mesta hættan held ég hafi verið núna bara daginn þegar flætti hérna bara niður og bara hérna einmitt hjá þessum bókaskáp og út á golf og stóð alveg vaðdjúft vatt hérna upp á klukkuportinu sem er hérna fyrir ofan þegar bilaði og það var einmitt sko bara hreinlega mosatorfa af þaki turnsins sem að fór ofan í rennurnar og sprengdi það sko þannig að það var ekkit sko það var einlega bara sjokk að koma að þessu. Kirkjuráð hefur ákveðið að veita fjármagn í viðgerðir. Þetta er náttúrulega rándýrt. Síðasta uppferða ástandsskýrslan var eitthvað 100 miljónir og stór hluta því er enda þekjan sjálf þakið, sem sagt klæðningin þessa steinflísar frá Noregi. Sem eru sagðar endast í 50 ár en kirkjan 7 árum eldri en það. Kristján segir að verkið verði boðið út á næstu vikum. Þetta sýnir bara hvað þetta tæft og hvað þetta mikil neyðar ástand með kirkjuna. Í næstu viku verður hafist handa við að breyta gestastofu Skálholts í bókastofu. Fjöldi sjálfboðaliða hefur boðist til að flytja bækurnar þangað þegar aðstaðan verður tilbúin. Handlanga bara svona milli, útbúið bara svona póstauðlýsingu hérna niður og niður alla þessar stiga sem við komum upp og yfir í stofana. Nýlega var gert við steinda glugga í kirkjunni og altarismynd. Aldjör synd ef að kirkjan heldur ekki vatni. Forseti Brasilíu hefur sætt harðri gaggrín eftir að heilbrigðisráðherra landsins sagði af sér eftir aðeins mánuð í starfi. Forsetin vill nota malaríulyf til að berjast gegn veirunni meðan ráðherrarnir vildu beita prófunum. Ríkisstjórn Brasilíu hefur ekki haldist sérstaklega vel á heilbrigðisráðherrum á þessum tímum COVID-19. Fyrir mánuði rak Jair Bolsonaro og forseti Brasilíu heilbrigðisráðherra sinn Luis Enrique Mandetta vegna ágreinings hvernig ætti að hefta útbreiðslu COVID-19. Í staðinn réð hann Nelson Tice og hann boðaði að veiruprófum yrði fjölgað. Bolsonaro, sem hefur ekki talið ástæðu til harðra aðgerða vegna veirunar hinga til, vildi frekar að ráðherrann legði áherslu á að auka notkun malaríulyfsins hydroklorókín, þó að engar vísindalegar sannanir séu fyrir gagnsemi þess. Daginn eftir þá yfirlýsingu sagði Tice af sér. A vida é feita de escolhas e eu hoje escolhi sair. Digo a vocês que dei o melhor de mim nesses dias que eu tive aqui, nesse período. Não é uma coisa simples estar à frente de ministério como esse num período tão difícil. Tice útskýrði ekki nánar ástæðuna fyrir því, en aðeins nokkrum klukkustundum eftir afsögnina tilkynnti ráðuneytið að lyfinu hydroklorókín yrði dreift til að berjast gegn veirunni. Ríkisstjóri São Paulo virtist ekki í vafa að ástæðan sé sú sama fyrir þessari afsögn og fyrir brottrekstri fyrir heilbrigðisráðherra. Hann gagnrýndi forsetann fyrir að berjast gegn þeim sem væru að reyna að hefta útbreiðsluna. Attitude de retalhar os governadores do estado, porque têm cumprido o seu dever e a sua obrigação de atender a ciência e a saúde para proteger a vida dos brasileiros. Bolsonaro hefur ekki sjálfur brugðist við afsögninni. Yfir 30.000 manns hafa látist af veirunni í Brasilíu og yfir 220.000 smittast. Og hingað heim. Ekki hefur verið boðað til fundar í kjaradeilu flugfreyjufélags Íslands og Icelandair. Síðast var fundað í deilunni á miðvikudag. Icelandair fer fram á að flugfreyjur bæti við sér vinnu fyrir sömu laun. Flugfreyjur segja að kröfur Icelandair jafngildi 40% af kjaraskerðingu. En stjórnendur Icelandair segja breytingar nauðsynlegar til að gera félagið samkeppnishæft. Búið er að semja við flugvirkja og flugmenn, þeir síðastnefndu byrjuðu að kjósa nýjan kjarasamning í gær stuttu eftir að samningurum var undirritaður. Niðurstaða þeirrar atkvæðagreiðslu verður ljós á föstudaginn. Þann dag verður einmitt hluthafafundur Icelandair þar sem tekin verður afstaða til hlutafjárútboðs þar sem safna á 29 milljörðum króna í nýtt hlutafé. Nemar í verknámi hafa lagt kapp á að vinna upp tíman sem glataðist á meðan framhaldsskólar voru lokaðir í samkomubanni. Sviðstjóri verknáms í verkmyndaskólanum á Akureyri segir að skólaárið hafi verið mjög lærdómsríkt. Hann óskar þó ekki eftir öðru slíku. Kennsla í framhaldsskólum færðist að mestu á neti í samkomubanninu. Það hentaði vel fyrir bóklegt nám en verklegt nám satt á hakanum.
nemendur voru að kynna sér svona myndbönd og aðferðir og eitthvað svona til að drepa tímann og brautarstjórinn hérna málmennum, hann sendi þeim uppskriftir og lita baka og sína aðrasturna því. Það var því kærkomið að skólar mættu opna aftur 4. maí. Bóklegt nám hélt áfram í fjarnámi en allt kapp var lagt á sinna nemum í verknámi. Við gátum skellt þeim í verknáminu bara í fullan vinnudag hérna. En áherslan var náttúrulega á útskriftarnemann og það sem að fara í sjónsprófið. Keirslan hafa verið töluverð en það þurfti að komast í mikið af efni á skömmum tíma. Hann segir erfitt að segja til hvort námi sé verra að gæðum. Vissulega sé ekki hægt að uppfylla alla námstætti í sömum greinum en það komi betri ljós næsta vetur og í sveinsprófum vorsins. Það var ekkert flóki sko, bara vinna meðan skólan var í stoppi og gera einhver örfá verkefni sem að bræði sendi fyrir og bara þetta var þannig sé þægilegt en samt óþægilegt á samt tíma veit ég hvernig þetta færi. Það eru áhyggjur af náminu? Smástund, þegar það fór að líða svolítið mikið á og mikið eftir þá vissum við ekkert hvernig þetta færi sko. Þetta var ekki alveg gaman eins og það haldi komast aðeins í frí, en það var þetta ekki svolítið. Kannski ekki sá loka sprettur og sást fyrir? Nei, og svo þetta verður útskriftin ekkit eins, þannig að þetta er svolítið, já, þetta er svolítið öðruvísi. En þeir eru eftir við fegin að þetta sé búið, þetta skólaár? Við skulum segja að það hefur verið mjög lærdómsríkt og við óskum ekkit sérstaklega eftir öðru svona aftur. Og þá að veðri. Á morgun verður víða austlæg átt 5-13 metrar á sekúndu. Bjartviðri víða landin skýjað á norðausturhorninu og hiti yfirleitt 5-10 stig yfir daginn. Allvíða líkur á næturfrosti. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer yfir veðrið að loknum íþróttum og það Kristjana Arnarsdóttir sem með íþróttafréttir kvöldsins. Íslenskt íþróttalíf hægt og bítandi að taka á sig mynd á nýjan leik. Á Hlíðavelli í Mosfellsbæ hófst eitt sterkasta golfmót landsins í áraraðir í morgun. Landsliðskonan Anna Björk Kristjánsdóttir leikur með Selfyssingum í úrvalsdeildinni í fótbolta í sumar og keppni í úrvalsdeild kvenna í fótbolta á Englandi verður líklega hætt vegna COVID-19. Þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Þrjú sveitarfélög sjá fram á að útsvar lækki allt að 26% í ár vegna hruns ferðaþjónustunnar. Sveitarstjórinn í Bláskógabyggð segir erfitt að mæta því nema með því að taka lán. Ríkið þurfi að grípa inn í. Takmörkunum vegna COVID-19 var mótmælt alla Evrópu í dag. Í Bretlandi og Póllandi kom til riskinga milli lögreglu og mótmælenda. Flóttamenn í búðum í Bangladess eru nú í mestri hættu vegna COVID-19 að mati Sameinuðu þjóðanna. Þrír hafa smitast og óttast að sjúkdómurinn breiðist hratt út í búðunum. Þakið á Skálholtskirkju liggur undir skemmdum og bækur frá 17. öld í hættu vegna vatnsleka. Vígslubiskup segir synd að kirkjan haldi ekki vatni. Nemar í verknámi reyna nú að vinna upp tíman sem glataðist þegar framhaldsskólanum var lokað í samkomubanni. Kennari segir að veturinn hafi verið lærdómsríkur. Þessum fréttatími lokið og komið að íþróttum veðri og lottó og því næst beinni útsendingu frá Eurovision gleði í Hollandi. Næstu fréttir í útvarpi klukkan 10 í kvöld og alltaf á rúf.is. Verið sæl.